even though the dancing's done. Don't worry, cause the night is young. Who cares where we go? We're ready for the afterglow. Strength and guidance, all that I'm.
that I'm wishing for my friends. Nobody reaching for my ends. I had to bust on the silence. You know you gotta stay by me. Soon as you see the text, reply me. I don't wanna spend time fighting. We've got no time, and that's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time, I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time, for I go. Higher powers taking a hold on me. Cause if you're down, I'll take it slow, make you lose control. Baby, would you like to spend the night, the whole night? Crazy berserker.
show them. Go crazy, berserker. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. I killed it. Eesti parim duo jälle sülitamas värsse. Aasta läbi lund, kelgu rada fucking libe. Sõbrantud noos oli suht koht kibe, jah. Pidu käib kuni kellani viis. Ähtekas minu pool nikku saab siis. Ja ma annan sulle oma wifi koodi, aga selle jaoks pead sa võtma sisse paar mõnusat poosi. Elu on pidu, vähe eive. Ilusad tibud, vähe eive. Koder või nisu, vähe eive. Puud on pidur, vähe eive. Elu on pidu, vähe eive. Ilusad tibud, vähe eive. Koder või nisu, vähe eive. Puud on pidur, vähe eive. Türa, ma olen vihane, aga ma olen kuri ka, eks? Minu terve päev on põhimõtteliselt möödunud selle peale, et see VR fucking tööle saada. Ma olen kella kahest saadik, ma olen kella kahest seitsmeni, suht poole kaheksani nussisin sellega. See oli suht koota. Aga ma sain ta tööle. Vähemalt nii tundub. Küll aga kui mingit mähkimist on, siis on kindlasti mähkimist, et... Türa, mida vittu, mis tüüdse? Ühesõnaga, kui on mähkimist, siis on mähkimist. Sellega võite arvestada. Aga ma ütlen nii palju, et lahe on. Mängud ka sisse ossid või? Ma ossin midagi. Ma ossin kaks mängu. Ühe jõudsin ära tõmmata, teiste ei jõudnud. Pean ööseks tõmbama panema, sellepärast, et need tõmbavad mingi mega reitsilt pikalt. Steam VR mul tööle ei hakka, ma ei tea, ma pean selle komme edasi nussima. Steam VR ma tööle ei saanud. Nii et Oculus Storyst. Ja seal on reaalselt... Seal on nagu... Download speed on mingisugune fucking pool megabaiti sekundes. See on suht reits. Ja ma pean ööseks tõmbama panema, ma pean homme päeval tõmbama. Et suht...
Luiksed veeri, ma sain lainuks. Oh, aga oota, kuidas chatti vaatad, kui veeri mängid? Ei vaatagi. Täpselt. Ma pean vahepeal veeri peast ära võtma selle jaoks, et chatti lugeda ja järgi jõuda natukene. Kui ma streamis veeri mängin, siis ma ei näe mitte midagi. Ma ei näe chatti, ma ei näe vaatajanumbrit, ma ei näe kui keegi, siis ma ei näe, kes tonanud, suubinud, midagi teinud on. Fucking nothing. Marti. Okei, okay, thanks. Thanks inputi eest, Semu. Thanks inputi eest, Semu. See oli väga lit. Kas see speakeritega veer? Jaa, see on Oculus S. Saab kuidagi veeriga ka vaadata chati, aga see on next level. Ma isegi ei viitsi nii kaugele mõelda praegu. Said valguse ka korda või? Ma ei tea. Peaks enam mõem olema. Enam mõem. Teine asja, mis on. Ma pean ilmselt kasutama headset mikrit sellel ajal, et rääkida ja teha. Et horrorit ma 100% kindlalt täna ei tee. Mul lihtsalt ei olnud aega midagi tõmmata alla. Teed mingit õudukat Oculusiga, mitte täna. Et reaalselt ma tõmbasin ennem pool tundi mingit mängu. Blade and Sorcery ja ma panin pausi peale selle. Sada megabaiti tõmbas mingisugune kurdi 20 minti või? Ja ma pean ööseks tõmba mõnem. Viis miinust kabi, me ei käi kusel ka tasuta. Sipel ka rämmar ja viiva. Tere jõudu lappes. Kärs on roheline mees. Tere jõudu, tervist. Viis miinust rämmar skuad. Kanepi mees ja sipel ka toas. Katkised peeglide kokka joad. Sa põlvili maased, annaksin loa. Olen uus Erken Penta. Hoian keelan, kusen su peenral. Torn on püsti, kui noknju eeral. Läsi on vaita koera. Neelab, keerab külge omanik eemal. Kanepi mees. Hea küll. Thanks jällegi inputi eest. Väga lahke sinust. Kõlab lõbus hästi. Veeris pole soliteeri väh. Ma juba paugutasin seda korra. Kaks päeva pool on ees, maha ei saa, ma räpase mees. Oi, oi, nurga peal paisib komend. Veeris on fucking soliteer täiesti olemas. Ideks. Fucking ideks. See pidi olema meem tänaseks. See pärast, et ma vaatsin, et nii pikalt tõmbab mänge, vaate. Et kõik mängud on nii kuridus suured ka. Et ma ei saagi. Et ma ei saagi fucking mängida, vaata. Ja siis ma mõtsin, et ainukene mäng, mis ma kuridi tõmmatud saan, on soliteeri ja siis ongi see, et... Among Us VR-iga ka olemas. See on Among With Us ja VR on ka seal taga muidugi. Jooksid ringi, see on first personis. Jooksid ringi. Lööd sibulatele türast perse ja... No, nii kui ikka vaata. Nii kui Among Us on, ainult et lihtsalt first personis. Tead küll. Keybindid paigas, mis asi käpas. Ma saan enam-vähem hakkama, ma tean, kuidas pult töötab vähemalt. Enam-vähem.
enam-vähem. Mitte täielikult, aga enam-vähem. Ma nägin küll, mis sa diski päeval saatsid. Küll aga ma jõudsin tõmbama hakata mänge poolteist tundi tagasi, sellepärast, et kella 2:30 ma lihtsalt nihkusin oma ajust, et saisid tööle üldse saada. Lõpuks, mis välja tuli, mis probleem oli, oli see, et kolm monitori pluss VR ei tööta lihtsalt. Sellepärast, et see on arvutile liiga palju pinget. Kõik. Et väga, väga pornograafi, väga piinarikas päev on olnud, et see asi välja mõelda, mis tal viga on. Et lõpuks sain, alguses võtsin ühe monitori tagant ära, siis ei mõjunud, aga ma pidin mingi USB augu ka veel välja võtma, ühe veebikaamera vist. Põhimõtteliselt liiga reits pinge oli peal. Steamiga saab ka VR ära vähendada, saab küll, aga ma ei saanud seda täna tööle. Oot, võtsin mingi monitori välja. Jah. Ühte monitori mul täna ei ole, selle jaoks VR-i kasutada. Mul on kaks monitori järgi praegu. Mis on nõme. Küll aga. Aga saame hakkama. Need mängud, mis Steamis on, neid vaatame teine päev. Ma reaalselt pean selle Steam VR-i tööle saama. Ma täna reaalselt ei jaksa. Ma kirjutasin Liisile ka mingisugune pool päeva, et jõu, ma ei tea, mida teha. Mul pole õrna aimugi. Et ma tõesti ei teadnud, mida teha. Lõik, mis mineviks sul 95 uuga on. Käis kunagi streami chatis, oli Elvik. Suht kõik. Mina te spämmite? Oota. Spämmi retakad on täna siin kohal. Kas on 95 uu? Mingi vaimselt ole arenenud tait, kes kunagi käis paukus, kuradi streami chatis hästi palju. Mingi aeg ta tuli tagasi, siis ta ütles, et ta on nüüd muutunud. Aga mingil veidral põhjusel siin inimesed spämmivad temaga seoses mingid teemad, nii et lõppkokkuvõttes pole midagi muutunud. Bänni. Mingi lugu luik, I don't know. Aga spämmerid saavad ikka. Mingi haigus prolli. Tõenäoliselt. Need botid vist. Seda nagu nii. Tere, see lugu oli juba. Eesti parim duo jälle sülitamas värsse. Aasta läbi lund, kelgu rada fucking libe. Sõbrantud noos oli suht koht kibe. Pidu käib kuni kellani viis. Ähtekas minu pool nii. Ma annan sulle oma wifi koodi, aga selle jaoks pead sa võtma sisse paar mõnusat poosi. Elu on pidu, vähe eive. Ilusad tibud, vähe eive. Oter või nisu, vähe eive.
No mis toimus täna? Ma panen kohe VR-seti pähe. Jagan teiega oma kogemust. Ma olen mingit tutorial shiti teinud. Veits. Lihtsalt selle jaoks katsetada, kes asjad töötavad, ma pidin tegema, et see ei saa olla see, kui panen esimest korda VR-i pähe. Aga mingit tutorial asjad olid minu jaoks juba. Väga munnis. Logitech heits, türa sa spämmid, kuradi fucking alla arenend munn, mida vittu sa spämmid? Miks teil on vaja spämmida? Türa, ma ei näe 3 sekundit, mida sa kirjutad ja sul on vaja türa terve chat ennast täis tõmmata. Miks? Miks see vajalik on? Miks see türa vajalik on? Ala arenend oled või? Türa mine arene natukene, putsu, ei viitsi üldse tegeleda. Oh, bled. Lakkuge nii vittu oma kuradi spämmimisega. Nägin siin täna, kui Pärnu poole sõitsid, sõitsin vastu sulle. Ei julgunud kohe fucki näidata, kuna ma ei näinud kohe, kas see saab. Aga kui punased prille nägin, siin kohe aru. Need ei olnud punased prillid, eks? Valgus teeb nüüd punaseks. Ei näinud, ei tea, mis autoga sa sõidad. Oleks lehvitanud, oleks tervitanud. Aga... Ja kui keegi kirjutas et chat ei liigu. Oh, feist, sõbrake, semu. Seal vahepeal saab ka olla, eks? Ma ei aja taga seda. Et chat mingi prrrr paneks täie rauaga ringi. See pärast, et ma ei aja fucking spämmi taga, eks? Mõtle nüüd loogiliselt. Kui te tahate vinguda, kui te tahate vigiseda, siis fucking vinguge ja vigisege. Ma ei viitsi sellega tegeleda. Kõigile türa täie rauaga lihtsalt munni, keda ma siin igapäevaselt ei näe ja lihtsalt ongi täpselt nii, lakuge vittu. Seal saab olla kuldne kesktee, ei pea olema täiesti vait, see mulle ei meeldi. Ja mingi fucking lambine spam, see mulle ka ei meeldi. Aga siin vahepeal on selline pisikene soon, nii kui see türa, sõike kõrdi, sõike no, tiktakist 2 korda suurem, aine. Sõike pisikene kullast soon on seal. Teame, see soon tähendab, see tähendab seda, et te räägite mõistliku fucking juttu. Aine. Kas oma vahel või minuga? Miks on vaja türa spämmida nappu? Oi, bled. Nii, okei, okay, kuule, ma paneksin selle pasa pähe. Ma paneksin selle asja pähe. Ja vaataksin, kas kõik soundid asjad tulevad teile ka nii läbi nagu peavad. Kas kõik toimib nii nagu peab. Kohe esimene asja, mille eest ma vabandust palun, on mu headset mikri kvaliteet. Sest võrreldes sellega, mis mul praegu on, kval, läheb kohe kõvasti sitemaks. Sellega võite türa arvestada kindlalt. Teineks on see, ma natuke koperdan ringi. Ma natuke koperdan nüüd ringi, eks? Ja ma saaksin kõik asjad ilusti paika. Sest ma striimin esimest korda VR-iga. Üks, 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 kaks, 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 kolm, kolm, kolm. Just täpselt nii. Pole vaja vinguda, sellepärast kaks varianti, kas ma olen kaugel või ma olen sellega. Me võime mõlemad pidi proovida. Võrreldes selle mikriga, mis mul on, on see, jah, kindlasti, väga sit. Aga mis variantid mul on? Mis variantid mul fucking on? 974 vajutus. Nii hull ka ei ole. Nii hulga ei ole, nüüd te juba mõtled siin ise mingi kordi asju juurde. 3, 3. Just täpselt nii. Pole vaja vinguda, sellepärast kaks varianti, kas ma olen kaugel või ma olen sellega. Me võime mõlemad pidi proovida. Türe saata hakkama küll. Mõtetu närvitseda üldse. Harjub ära kiirelt. Praegu on lihtsalt hea, ma läksin hea kvaliteedi peale. Pasa peale.
asjad vähendavad. Need türa muudavad suurust reaalselt iga fucking kord. Tõh, mis on sitaks laeve? Device can't move, track the movement of your... Ah. Okei, okay, see vist läheb üle. Kui ma olen oma alast väljas, ma isegi tea, kas te näete midagi praegu. Ei, te ei näe praegu midagi. Oota. Panen selle mirror ette, siis te näete ka midagi. Türa ärge vinguge selle mikri üle. Ühesõnaga, praegu mina näen oma käsi ja kõik asju, sest et need sensorid võtavad mingi väga sita kvaliteediga, aga väga naljaks on vaadata, et need sensorid näitavad pilti sulle, mis on türa cool. Nii, kus mu... Mikker jäi vait vahepeal. Juhtmed on debiilsed. Nii, mu puldid on siin. Mu käed. Nii, ma panen oma käed nüüd külge, eks? Enne kui ma saan midagi siin türa aretama hakata üldse. Oota, türa mida vits on nüüd... Nüüd tagur pidi. Ma ütlesin, ma mängin esimest korda Rauning maa. Katsu sa mul ainult inetult öelda praegu, siis kui ma ei näe. Saik, nüüd näen. Midagi juhtus nüüd. Luiko Lea vajuta alt enter. Mis nüüd juhtus? Ah? Mis teil juhtus? Ma ei saa aru. Ja kuidas te aru ei saa sellest, et mulle pole mõtet kirjutada, kui mul VR peas on? Mul ei olegi chatti VR-is. Mul ei ole chatti, eks? Ma avastan siis, kui kõik asjad munnis on pärast. Ei, see mikker jälle vait. Ei, mikker ei ole vait. Mikker türa. Mikker türa töötab kõik neist. Ma kuulen, kui see mikker teeb äält lõppkokkuvõttes. Türa, miks siin nii palju asju on? Alt enter ei tee mitte midagi. F11 ei tee mitte midagi. See mirror programm, rahu, see läheb üle. Rahu. Fucking raunege maha, türa, ma just sain VR-i tööle. Türa, see pilt tuleb teile täpselt nii nagu tuleb. Te panete oma suud kinni, muidu ma tulen teile koju, eks? Üks saava lihtsalt kepin teid kõiki suhu, nii kaua, kui te jääte vait, eks? Ma nikkusin oma ajust 5 tundi, olge tänulikud, et ma selle üldse tööle panin. Kuridi piidrid, nahv. Lõike rähvarda meid hea ajaga. Okei, ma proovin, rahu. Oota, kuidas ma selle... Kuidas seda paska riik kalibreitida sai? See on nii kaugel praegu, oota. Oi vittu! Okei. Nüüd ma lähen närvi, sest esiteks...
Ma olen juba rohkem närvis, kui te arvata oskate. Nii, mul on käed. Ma ei saa aru, miks see putsi. Miks see ei re-centeri? Okei, okay, nice. See on nüüd korras. Poisid, ma olen nüüd virtuaalreaalsuses. Tavai, teeme first stepi koos ära. Siis ma saan teile ka näidata. Oota, ma katsetan, kas mikker töötab üldse. Nii, töötab küll. Ma tahan teile näidata oma esimest kogemust. Ma loodan, et te näete midagi. Kui praegu kõik putsi on, siis ma olen väga pahane. Kõige üle. Ma ei tea, kuidas sound on. Ühesõnaga, see kõik on väga ala arenenud, nagu nii. Ma ei saanud mitte midagi aru, mis on toimunud. Ma siia maini ei saa. Et nagu, kas nad demonstreerivad mulle, et noh, kus mu kriid on siin. Millegi pärast ta ei tuvasta mulle neid seinu piisavalt parakult. Tuba on veits nihkes. Doi! Welcome to Oculus. Miks see tuba tagur pidi on? You'll be ready to explore. Mulle tõrv fucking... What? First, let's get familiar with the Guardian system. Yo! Look around you. This grid wall is the guardian system. Miks mu tuba tagur pidi on? This grid shows the boundaries of your play area. Jaa, aga türa see boundarist ei ole... Boundarist ei ole kasu, kui mul fucking seen seal on. Türa, ma fucking facing. It's time to learn about your Oculus Touch controllers. Now, try pressing all of the glowing buttons with your thumbs. Nii, ühesõnaga. Try moving the thumbsticks around. The thumbsticks can also be pressed like buttons. Next, easy. Use your index fingers to squeeze the triggers on your controllers. Locate the grip buttons and squeeze them with your middle fingers. Now let's see what your virtual hands can do. Bota, bota. Papa! Papa! To make a fist, squeeze the grip with your middle finger and hold it down. To point, keep squeezing the grip and just lift your index finger. Now use your index finger to push the button in front of you. Siis kui oled president Donald Trump. To pick up an object, squeeze and hold the button with your middle finger. Te ei kujuta ette, kui putsi kettas ma olin selle peale, et see oli nii fucking äge. See on reaalselt tutorial VR-ile. Can do just about anything. Go see oli nii fucking cool. Some of these items. Woo! See oli nii sitaks fucking kõva. Okei. Okay. Mega fucking lahe asi, kui sa pole varem VR-i niimoodi kogenud. Mega fucking cool. Lihtsalt võidki vaadata, mis moodi mingi kuridi. Okei, kui sa sitaste viskad, see on down, jah? Aga sitaks lahe. Ma tule. Okei. Okay. Mega cool. You've got the basics down. Time to explore all that VR has to offer. Have fun. Mu käsi on teleka sees! Okei, okay, mu fucking kriid on täiesti pisteds.
purk läks mingi vaiba sisse ja saab närvi mind. Boom! Ma isegi teatud, et see seda teeb. Hei! No? Nani? Pederest. Anna siia see. Voila! Nagu sitaks fucking lit! Huvitav, mis tunne on, kui liblika persi endale topid. Nii. No nii. Järgmine. Järgmine. Need on sitaks kõvad. See blowis mu mindi. Ma tean, et reitsilt palju lahedamaid mänge, aga... Minu jaoks see juba veeri kuridi. Ai mit see, türa mulle pole asja üldse. Laku venta. Ma vaatsin, et need olid need kurid raketid. Sorry, ma ei pead. Tule, siin oli sein juba. Ma räägin, ma pean see kriidi uuesti paika panema, et... Tumma nahvi. Nii. No nii. No. Käed üles te! Pendejo! Üsna täpne olen. Ma mõtlen, selle saab nagu kahe käega ka. Aga need on mingid nerf tartid ja. Okei. Kus sa mu püssi panid? Kus sa mu püssi panid? Ütle lauselt. Nagu. What? See on Starlight.
Kui vürtsikas donation. Ma ei näe, kes tonas. Ma ei tea, ma ei anna sulle mitte kunagi andeks, et sa mul selle püstel ära võitsid. No nii. Vaat seda, vaat seda. Selle ma lasen endale sitta auku. Oi jah. See hetk, kui su ema Tildal on lihtsalt nii palju pakkuda. Hea küll, lenda normaalselt. Selle ma paan vastu põranda, et see lendab mulle... Ma võin unistada, mees võib unistada, eks? Tõmba kepp. Jagub kõigile sullegi, lõikan su jalgade vahele mulleti. Nii! Kanepi Kalle, thanks kolmesest, ahti thanks eurtsi ees, suurit tänud teile poisid. Full screen võiks olla türa, sellel ei ole full screeni, aga mängudel on full screen. Ma sellel ei oska full screeni panna. Sellel ei, ma ei oska sellel fullscreeni panna. See on mirrori programm. Sellel ei saa fullscreeni panna, ma nii palju. Pange oma suu kinni oma fullscreeniga. Jääge vait, eks? Mängudel on fullscreen. Mängudel on fullscreen, sellel ei ole. Alt enter ei saanud, just proovisime streamis rea 3 minutit tagasi enne seda, kui ma selle asja tööle panin. Mängus saab, rahu. Mängus saab. Horrorit mul ei ole täna. Pisake mulle meilile. Suvi on jällegi käes, mu nibud on märjad, mu joogid on jääs. Libud mu ümber ma näen. Nii, muidu on okei. Muidu on okei. Mingi tõudukat jää. Kui te tahate, ma ostaksin õudukaid paskes. Maksate kinni, mul nii pohki. Mängud maksavad ikka sitaks palju raha siin peal, nii et... Kingite mängud või hakkab fucking maksma. Türa, ma ei pane mingit kuute sotti siia mängud alla. Mul oli kaks mängu, mis mina tahtsin, need on need, mis mina ostan. Jõudukad ja kõik siuksed asjad, kõik teeb, plekite nekini. 30 euri mängud, 20 euri mängud. Et need ei ole nagu nii meeletult palju, aga mine nii putsi, ma ei... Ei. Türa, küll. Oot. See on nii putsis, et ma tõstan need VR-prillid endal peast ära. Ja siis klaasid on kohe munnis, sellepärast, et mingi... Keskmine mängu maksab 30 eurot. Five Nights at Freddy's üks horror game on näiteks 30 euri. Ma panin täna 60 euri mängu talle, eks? Et... ma ei kavatse panna mingisugust kahte sotti mängu talle, kui mul see VR on mingi nädal kaks vaata ainult. Et horrorid ja kõik asjad, mis te tahate, siis ispisi. Just, pole mõtet osta, kui pelama ei jää. Mul pole VR-i väga pikalt. Nii et kui te tahate kontendi mõttes näha, siis ise kingite või ise plekite. Sellepärast ma panin tonaga oli ka. Põhimõtteliselt kõik, mis tänase jooksul tuleb, siis ma ostan oma mängi. See, mis tahate.
näe, siin on juba ees. Ma ei tea, palju te näete siit. 19.99, 29.99, 29.99, 29.99, 29.99. Mängud on fucking kallid. Täpselt nii nagu Steamis täiesti need tavalised mängud. Mängud on kallid. Sinna ma ei saa juba midagi teha. Võtta. See nagu resetib mul seda tuba veits. Võtta. Ma üritan selle toa keskkoha paika saada. Nemad, et mul oleks sellest seina hoiatusest ka tolkusin, sest see sein ei hoiata vapsi mitte midagi. Nii. Oculus, first steps, first contact. Need on meil tehtud nüüd. See on sitaks kõva asi. See on sitaks kõva. See oli mega lahedi. Oculus Dream Deck. Nii, sein siin. Siin on munnis. Siin on munnis. Okei, okay. Enam vähem. Joo. Nagu lihtsalt olla mingisuguses asjas sees. See ei tundu praegu üldse lahe. Aga ei siin sees olla. Mega lahe. See on mingi low poly ja shit vaata. Seda jänest tahaks lihtsalt peaga vastu seda kivi lüüa. Lihtsalt teravaks kuredi, teravaks lihpida ja... Ja nüüd ongi. Sest see kuredi, mis iganes kits või asi see on, see näeb ikka suht tikk välja. No nii! Noh! Tüda, vajatan ära või? Panen praegu kannaga näku võitu või? Panen sulle näpu suhu praegu või? Omal silmad nii suured nahvi. Mis sul on mingisugune kuriti... Mingi haigus on sul või? Kuidas palun? Jalaga munni nahvi. Tüda üli kõva. Nüüd on putsis, see on jah, see on see. Ma kardan fucking kõrgust, ei kujuta ette, mis moodi ma ennast täis sittusin ennem peaga. See võtab päriselt fucking jala nõrgaks. Oh, fuck me. Oh, bled. Ma kardan kõrgust, see ei ole üldse cool. See ei ole üldse cool. Vaata, et mingisugust kuridi, mul päriselt fucking jalg väriseb. Räigelt. Oh, türa, kus see oli scary as shit. Esimene kord, jääb ma ümber ei kukkund. No nii. Tõh. Perimeetri paika. Noh, tule! Mis sa arv, ma kardan sind või? Tatti britsi poolt äkki saan kätte ka midagi. Noh, tule siia. Nur. Misu. Joo. Ja misu. Pennal pund munnigi. Nii. Oota, mun... Kurde. Oh, thanks donation eest. Hüpp alla, neil pole munni kõik LGBT tulnukid.
Osta Boxing Game 20 prolli. Edaspidi uus reegel. Kõik, kes tahavad ristikomärki tona panna, see maksab sott, eks? Siis me laseme selle läbi. Kõik alla selle, me paneme kinni. See on uus reegel, aine. Jätke see meelde. Absoluutselt kõik ristikomärki tonad, mis on alla soti, lähevad automaatselt kinni. Uus reegel meie streamis. Kehtib terve igaviku. Üle soti eest laske, mis taate, mul nii mul pohvi. Nii, türa. Boneworks soovitati mulle ka, see pidi ka cool olema. Igatahes, me teeme nüüd meeste mänge VR-is. Türa, fucking hell.
päris elu võiks ka fucking VR olla. Saad laua kõrguseid asju paika panna endale nii nagu soovid, vaata. Nii, ma olen ühe mängu teinud, ma võitsin. Aga kaks kaotasin, see on ka siin kirjas. Kui vürtsikas donation? Oh, luikte PHD. Ah? Thanks, thanks Dona eest, I... Nii, vaadaks seda, vaadaks seda. Kõm. Nii, kõm. Ja onge mõnnis. Ja onge mõnnis. Ja onge mõnnis. Ja onge mõnnis. Nii, üheks. Ja onge mõnnis. Kõm. Türa pea, nahkõi. No lõpet ära juba, anna mulle mingi putsi punane. Mitu pea, ma ütlen. Meil on solitaire VR-is. Oine, see on next level shit. Nagu reaalselt selle jaoks VR tehti. Anna mulle midagi siukest punast, mida ma saan kasutada. Oh, thanks donation eest. Thanks donation eest. Ime uks viiner peremees asteriski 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 asteriski. No jumal tänatud. Fucking hell, mul oli juba korra hirm. Oh. Mul oli juba korra fucking hirm. Te olete kuriti tõelised pioneerid. No, mida vittu ma teen siin? Anna mulle mingi kaart, mida ma saan kasutada kuskil siis. Reaas, laku vittu, ma ei viitsi seda pask. Mis türastund raskusastmega see on? Täiesti mõnnis. Lõpuks. Täiesti mõnnis hakka arenema. Täiesti putsis! Seda voib tšu asteriski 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 asteriski
asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski asteriski fucking retakad. Sapak Jüri pole team player enam. Ma panin just kvitti, eks? Miks sa türa nii teed? Cool, oota! Mul on üks sitaks lae mäng, mille ma jõudsin ära tõmmatud. Mul on Beat Saber. Ma pole kunagi mänginud seda. Ma olen alati tahtnud mängida seda. See tundub nii sitaks fucking fun. Selles mõttes okei, okay. Ma täna katsetasin aga. Ma pole nagu varem kunagi mänginud seda mängu. Ma pidin setupimiseks vaatama, kas töötab või ei tööta. Türa siin on Lady Gagat. Millised ma saan mängida, millised ma saan... Ah, need, mis on heledamad, neid ma ei saa mängida vist. Tere, siin on nii palju lugust ja need kõik lood, või nagu, need lood, mis on hallid, need maksavad raha. Need on mingi fucking 2 euri lugu. Hea live ää. Thanks, mees! Türa, Skrilleksit! Täsk bari ikka näha, tšuk. See on sellepärast, et mul on mirror lahti. Mul oli mirror lahti, aga mängudes ei ole seda asja ees. Kuus minutit! Fucking 6 minutit!
having bad luck. You think you're going crazy. Look up, there's a new life waiting. Your head's buried in the sand. You've been dealt the wrong hand. Can't imagine how you feel. See you ahead. Only you know that it's real. Donation. 'Cause you are stronger. Aga türa, kus on cool, nahoi. Türa, kus on lahe mäng. Päris fun kardia, nagu for real. Kui ma nagu veids paremini oskaks mängida, kas? Pusa ära palava hakkab, muidu äkki. Vaata, nüüd sa juba teed mingisuguseid trikke siin. Varsti on see, et võtta särk ära ja ega ma pole mingi tasuta lits, eks? Luik võinud väga ägeda mängu sulle saate. Kui sa selle kinni maksad, siis teem seda. Mina ütlesin omalt poolt üle, mina rohkem mängi ei osta. Ossi kaks mängu siia. Kes tahab mingit õudukat või midagi sellist, siis maksab selle õuduka kinni. Easy. Miks sul ainult veer kaks nädalat? Sest mulle lainati, sest pole minu oma. Aga jah, ma panin täna 60 euri siia veeri mängu talle. Aitab. Ma ei kavatse mingisugust kurit kolme sotti siia sisse loopida. Kõik, mis on Steami peal. Värvinas briljant roolis, kui saad pühkade peal maurata pro tips. Steami peale ma üritan käima saada mingisugune hetk. Need, mis Steami mängud on, need ma üritan käima saada.
sest ma ei saanud Steam VR-i täna tööle, ma nikkusin niigi, et selle kordi asja käima saaks. Kas keegi saaks reeglid korra chati panna? Lihtsalt korra. Lihtsalt pulli pärast, hüüu märki reeglid. Nii. Loeme nüüd kõik koos üle, reegel number 3. Mis see reegel number 3 on? Mis on reegel number 3? Aitäh, Reib! Oculus programmis sai ja minu arust Steam VR-i ära ühendada või Steam'i ära ühendas saab Steam VR-i ka ilmselt tööle. Vaatame, juu homme paistab, juu homme näeb. Mul on homme üks mäng, mis on minu poolt veel, mida ma täna lihtsalt ei jõudnud alla tõmmata, sest ma räägin, ma 5 tundi nikkusin, et üldse see programm käima saada, et seda VR-i teha vaata. Et võtke rahulikult, andke mulle nüüd natuke aega, mina pakun teile homme ühte mängu veel. Mida on tõenäoliselt lõbusam vaadata, kui seda kuridi fucking tantsumängu. Aga me vähemalt näeme, et see toimib streamis. Me saame mängida midagi VR-iga. See on sitaks fucking kõva. Mul pole ammu nii fucking lõbus on, kui Beat Saberit mängida VR-iga. Et õudukad ja siuksed asjad, mis ma ütlen, et mis te tahab. Ongi reaast, mul on Donald Gold siin üleval. See, mis täna Donaldest tuleb, ma ostan selle eest mänge. Ja oleneb palju saab, me võime hääletusiga teha, mis mängud me ostame. Et kui me saame 11 euri, siis me tõenäoliselt ei osta väga erilist midagi. Aga, et õht on meil noor ja vaatame. Lõikud Donald laulud kadusid. Vaatame, kas siin on üldse midagi. Liistis isegi polegi midagi. Nii et, ma ei tea, kui sa panid, siis panid, aga igatahes, Liis, suur tänud, tõesti. Mul pole ammu nii fucking lõbus on. Te ei kujuta ette, kuidas mul enne päriselt olid külmavärinad asjad peale. Kui ma nagu vaatasin neid asju, mul oli nii kahju, et ma ei saanud streamis näida. Mul on nii kahju, et need pasad ei tööta, kui sa paned juhtme taha ja lihtsalt lähed vaata. Mul on sellest nii sitaks kahju. Sest kui see oleks nii lihtne, et sa paned lihtsalt juhtme taha ja paned streami käima, siis see oleks nii fucking easy. Te oleks näinud mul nagu reaalseid fucking emotsioone ka. Aga Beat Saberi koha pealt ma ütlen nii palju, et mul on siiamani fucking lõbus. Esimene emotsioon oli lihtsalt nii fucking lae. Ma oleks tahtnud jagada seda. Et mega äge kogemus siukest asja mängida ja siukest asja teha. Ma ju istun niisama monitoridega. Ma arvasin, et mul hakkab sit olla üsna kähku, et ma jään merehaigeks. Kus juures? Nii hull ei ole. Lahe tunne pigem. Nii. Shut the fuck up! Vaatame, mis laule siin meil on. Selle Stonebanksi laulu ma ossin. Kus juures päris hea, jah? Mingid original soundsid. Siin ongi reaalselt nii vähe lugusid, mida saab nagu mängida või? Sa maksad 30 euri mängu eest, kas see ongi kõik, mis sa saad mängida või? Kas see on reaalselt kõik, mida sa saad mängida? Ma ei kujuta ette, mis laulud need on. No proovime!
see küsimus, kas mind saab tellida. Kui võitsin ma, saab küll. Sellel ajal, kui... Tunnate mussi sellel ajal, kui mul on VR headset peas ja ma mängin nagu muusikaga lugusid, vaat. See kõrdi toata IQ moves. Tira, kus on kõha, nahkui. Veits valb olla, väh? Ok, panib päeval, ei ole veits halb olla. Minul on jumala fine. Norm trenn vä? Lae, nagu lae, et viis saab kardiot teha, vaata lihtsalt mingi ringi tõmmelda ja... See on cool. Selles mõttes on sitaks lae. Mulle räigelt meeldib see pela. Ma pole kunagi midagi siukest mängin niimoodi. Mulle räigelt meeldib see pela. Oota, aga siin on mingi karriir teema ka ju kuskil. Campaign. Siin on fucking campaign. See on sama, mis ma tegin. Easy. Kas see ongi easy praegu või? Mul on vaja super hardcore. Näid otsast ära lõigata lihtsalt juba veeri. Soome level meedia. Võik vaat pornaabist videos ka kappa. No mitte streamis, mitte fucking streamis. Arneer kirv, tänks eurtse eest, mees. Suur tänud. Nagu mingi battle pelasid on. Mul ei ole täna mitte midagi peale selle, mis te nägite mu playlistis. Sellepärast, et ma nussisin veel kord 5 tundi sellega, et VR üldse tööle saaks. See on polnud minu jaoks nii lihtne, et lihtsalt panin streami käima. Ei olnud, antke andeks, aga ei olnud. Väga munnis raske oli see asja üldse tööle saada.
eks? Pelade downloadimine võtab aega. Homme saan ühe veel tõmmatud. Olenevalt sellest, mis tänasesse Donagoli tuleb, sellest ostan veel siis mänge. Eks? Nii lihtne on. Chillax, poisid. Chillax. Mul ei ole praegu mingisugused võitluspelast, mul pole praegu mitte midagi. Ma pean homme tõmbama. Ma panen täna ööseks tõmbama. 8 gigabaiti tõmbab, see on mingisugune 3 tundi. Mul ei olnud täna aega lihtsalt. Oo, thanks donation. Arne Erik Irvi, thanks kaesest, mees. Wild Thunderit peaks saama veer pelada. Võib küll. Aga selle jaoks on vaja Steamiga ära ühendada, see pask. Kumma me valime? Kas selle või selle? 2A või 2B? 2A või 2B? Kumb? Kumb läheb? 2A või 2B? Vennad kirjutavad chati. Elust muini karvise. Nii. Kumba rohkem on nüüd? Kumba rohkem on? F, restart. Ma ei saa ikka aru, kumba rohkem on. Seitsi 2A-d. No okei, 2A-s. Let's fucking go. Ma ei tea, mida see üldse tähendab. See juhe häirib mind nii räägelt. See on mingi fucking easy ka, jah. See on mingi fucking easy ka, jah. Oh!
qualified minimum. Tahad saada, siis jäta see kommentaar alles, kui sa ei taha bänni saada, siis kustuta see ära, ise seisult. Mees, see on VR-iks sees, sitaks kõva. Teisi mänge praegu. Homme on. Ma olen homme. Ma olen homme ilmselt päev läbi see fucking VR-is. Mega fucking mitte. Mul on nii räigelt meeldik VR. Mul on see. Okei. Okay. Jaata, mul on kolm on tehtud. 4A, 4B. Me läksime enne A, nüüd on me B.
vaatame, mis endast kujutab. Pask! Okei, sorry peremees. Sorry peremees. Oh, kuule kuiti, chat! Kas keegi küsis Reiks Karits arvamust või? Oh, chat! Näegi sellist enne. Pole olemas. Pole olemas, jah. Pole... Jah, ei, selle vennaga on jah, mingi pisteet. Türa. Quit it, for real. Ma räigelt fucking vibin seda mängu. Mida vittu? See on see, kui pole kunagi võimalust on, järsku on võimalust, tahad kõike võtta sellest, vaat. Osad laulud muidugi aga. Come take my hand.
laul just ei olnud. Kas see laul just ei olnud? Sama fucking laulu peale või? Kas ma vajutasin sama laulu peale või? See Oculus Rift või? Oculus Rift S. Liis laenas. Liis sai selle fucking nelja... Mida vittu? Oh, bled. Siis ma ei tunne ennast süüdi, kui ma selle ära lõhun täna. Siis ma ei tunne ennast süüdi. Siis ongi. Kuidas me siin backi saan minna? Laku vittu! Loku vittu! Mine putsi! See on parem. Nii pohku sellest.
fucking hell yeah, baby! Mõõkas teisi saa kogu aeg hoida, nagu ekraanil ma mõtlen. Sa mõtled, et ma tõstan käed sirgelt ette. Ma võin proovida. Luigel on meil hea, seda valust, kuule sitaks hea fucking cardio. Ma pole vist oma elus mitte kunagi püsti algus striimi mingi mänge. Fucking never. Nii et minu koha pealt sitaks pull. Ma võin proovida. Ma ei tea, mis moodi see teil välja näeb. Minu jaoks on mega vahe. Ma võin proovida teil pilt ilusamaks ta. Nagu niimoodi. See juha ajab tilti mind lihtsalt. On otse ees kogu aeg neid käsi hoida, et need oleks pildis. Üsna keeruline. Ma üritasin. Aga üsna fucking keeruline. Kas mängud lõvad Oculus või PC peale? Ei, nagu selles mõttes, et Oculus ise ei ole mingi arvuti. Sul on Oculus programm PC-l. Mängud jäävad sulle PC-le. Et kui ma kunagi Oculus ostan, siis mängud jäävad mul alles. Nagu nii on sitaks raske mängida lihtsalt. Sest ma omastarust hoian käsi suht ees nagu nii. Aga see pilt on nii nagu ta on. VR ei ole veel seal, kus me tahaks, et oleks. Minul on higi lahti. Me oleme reaast palju me mängi teinud olema. Ma olen striiminud. Mitte muinnigi veel. Mul on higi fucking lahti. Mõnus, räigelt mõnus. On mingi laivis liigutada ennast. Tõmbab nagu tuju sitaks fucking haipi. Reitsilt kõva selle koha pealt. Võta pusa ära, kuule kutid! Kui te tahate mind lihtsalt nikkuda, siis ei lähe läbi. Ma ei ole mingi lits teile, eks?
Turn me on. Ma te tahate, et ma teid turniks on. Oota, ma üritan resetida seda mänguala. Nope. Ma üritan resetida seda mänguala. Mul oleks actually. Kaupad ära siit teist. Võisime käed ikka ära küll. Mission failed! Kombo! Mul pidi olema kuriti fucking minimum kombo 40! Mul hakkavad isegi käed fucking värisema, kui ma pean neid nii ees hoidma. Okei, proovime uuesti. Ma lihtsalt juba failisin, siis ma mõtlesin, et pole pointi. Nii! Isegi. Tegelikult päris keeruline. Palju see plekib? See mäng on 30 euri. See mäng maksab fucking 30 euri. Mina ütlen julgelt, et see on igat oma senti väärt, kui sa mängid. Seda, ma ei tea, kuidas vaadata seda on. Aga tänane stream pidi olema VR katsetamine. Ma teen ühe mängu veel. Ja siis ma tulen VR pealt nahvi tänaseks. Homme on uued mängud, siis teeme VR edas. Me.
moodi ma mööda panin. Tule, miks need ära peavad kaduma? Miks need ära peavad kaduma eest? Okei. Okay. Pole nii pro, kui ma arvasin. Või? Sa fucking lits, sa fucking hoor, sa fucking kusi. Ma reaalselt viimane võimalus, mida ma peretan headseti veel. Kas ma sain just lõpus suu või? Minimum kombo 50, ma sain lõpus suhu! Ma sain finish leveliga munni, ma sain lõpus kurku! Ma reaalselt oleks ma viimase hiti teinud teistpidi oleks on tideks. Oleks ma viimase teinud teistpidi. Oleks on fucking ideks. Oi, bled! Oh, bled! Türa küll! Imo, sitaks lahe pela. Imo, see veeri element. Mul isegi ei hakka halb siin sees. See on ülikõva. Mul isegi ei hakka halb siin sees. See on nii sitaks lahe. Nii. Ma panen need kuskil ära niimoodi, et ma neid ära ei lõhuks. Imo, sitaks lahe. Kui ma homme selle teise mängu ka peale saan, siis davai, let's fucking go. VR, üli fucking nice. Ma olen nii rahul. Mul on nii hea olla. Oh, bled. Mul on päriselt sitaks hea olla. Ei nagu päriselt, for real. VR, mega fucking kõva asi. Minu VR-i kogemus on olnud kogu aeg mingisugune kurdi minimaalne. Minu VR-i kogemus siiamaani on olnud väga väga sit. Sest ma pole saanud valida, mida ma teen. Käisin ühe sõbra juures. Esimene VR-i kogemus pidi olema see, et tavai ma pidin horror game mängima. Kas sa arvad, et ma olen õnnelik horror game'iga või? Ei olnud. Ma fucking ei olnud horror game'iga õnnelik. Mitte kuskilt otsast.
väga kohutav kogemus, väga kohutav experience. Ma ei taha mitte kunagi enam seda teha, aga nüüd mul on veel kodus, ma pean seda tegema vaata. Et... Oi bled, oi bled, oi bled. Teine asi, Melli juures, ma sain ainult mingit ralli mängu mängida. Ralli tool ja kõik need asjad on mega lahedad, aga Melli juures ma sain mängida ainult niimoodi, et ma sain istuda ralli toolis. PlayStationi VR oli peas, PlayStationi VR on fucking kohutav võrreldes selle Oculusega, nagu reaalselt. PlayStationi VR võrreldes Oculusega on reaalselt kohutav. Nagu ma lihtsalt, ma ei oska kirjeldada, kui sit, kui fucking sit on minu arvates kõrti PlayStationi VR võrreldes Oculusega, reaalselt väga kohutav. Ma panen endal kolmanda monitoriga külge. Siis ma saan natukene mugavamaks endal täna õhtul selle striimimise teha siin veel. Meil on elus, alles eile või mingi, jah eile käis või üleeile või mingi siuke asi. Mürka, poti 10 ruutu poisil, oota, see on vale asi, mul see jõuab järgi alles. Okei, mul see chat jõuab selle järgi, mida võit. Hallo, 1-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 
praegu putsi. Viit, võta üks longs, võtame ühe longsu küll. Ma tean, et teile tänane VR stream content ei meeldinud nii väga. Ei ne. Sellepärast, et on mingit huvitavat pela. Ma saan sellest aru. Ma saan sellest väga hästi aru. Sest mina pole oma elus viitsinud vaadata ühtegi vendega Speed Saberit mängib. Kunagi. Küll aga. Ma lihtsalt tõesti ei jõudnud. Tõmmata midagi muud täna alla. Teiseks, Beat Saber on see mäng, mida ma olen alati tahtnud mängida ise. Pohvi, et ma pole tahtnud kedagi ise vaadata kunagi. Ma olen tahtnud alati mängida seda. Ma saan aru, miks ta mängivad seda. See on mega lae pela. Ma olen nii reegelt pakkiga. Ma olin täna, kui ma esimest korda selle mängu käima panin. Ma olin nagu mingi 8-aastane laps. Üli fucking vitt. Ja nagu püsti algu striimida ja teha mingisugust kuridi liikumist ja imo sitaks fucking kõva. Aga see pole mu lemmik mäng maailmas, mida ma tahaks nagu VR-i peal mängida. Beat Saber on hea lihtsalt sellepärast, et seal on hea muss, kui on hea muss, vaad. Beat Saber on mussi, saab liikuda, saab püsti olla striimi ajal. See tõmbab pere käima, tõmbab fucking hype this fuck. Üli fucking lit. Aga homme hakkame inimeste päid peast otsast rajama ja see on nagu veel laadunud. VR-is ma olen näinud neid kontente küll, kuidas venad on lihtsalt mingis saikarit nahtu. Sa Hypertownil ei proovinud seda mängu? Nope! Ma pole Beat Saberit proovinud never. Ma olen VR-is proovinud mingisuguseid muid asju. Aga minu kogemus VR-iga on väga lahja. Sest meil oli X-Game Roomi üritusel ka, kui ma tegin seda siin paar aastat tagasi X-Game Roomi üritus, siis seal oli ka see värk. Mul ei olnud lihtsalt aega mängida ja proovida seda. Aga ma olen alati tahtnud proovida seda. Näita mingit trailerit, mida homme mängid. Jah, sure. Oi! Mitte, et... Püra, kuidas ma selle pausile panna saan?
Ai bläd, kuidas ma selle pausile panna saan? Siit. Ärge seda pange tähele, et siin see protsent praegu laeb kiiresti. Sellepärast, et ta ei lae kiiresti. See on kohutavalt aeglane download sellel siin. Aga ma tahtsin seda mängu näidata. Vali. See tundus minu arust sitaks cool. Ma olen näinud nii palju neid treilereid ka, kuidas nad mängivad seda. See saab nii palju paska korraldada. Ma loodan, et ma oskan seda paska korraldada. Üks asi, mida ma veel tahaksin endale mingisugune ajahetk, on Bonework. Nad siin siin ees olemas juba. Boneworks, vabandust. See tundub ka veeri, sitaks põil. Somebody broke into the complex and coordinated a breach in Myth. Myth OS is on lockdown. You're heading to the tower to reset. I couldn't let you think you were the only one who saw it. Vaat see, vaat need kohad. Kus ma pean mingi rippuma mingi kurdi mööda lage ja värki, ma kardan kõrgust, need on putsis. Aga see on mingi räige sandbox game. See tundub ka sitaks kõva, aga see on 30 euri. See tundub ka sitaks kõva. Aga ma räägin, et kõik asjad maksavad. Ma räägin, ma täna mingi fucking 60 euri panin juba siia sisse, et kõik, mis Tona Kouligi täna tuleb, ma ostan selle eest mingi mänge, mis siin saab üldse. Et tänane see kuridi Tona Kouli värk, see on kõik nende kuridi VR mängude tarbeks. Ma tahaks teid kõiki proovida, kui ma päris aus olen, aga lihtsalt türa küll. Kõik maksavad ju fucking raha. Boneworks oleks üks asi, mida ma tahaks proovida. Kindlalt. Siin on top selling, siin on veel mingisugused mänge. Five Nights at Freddy's on üks sõike mäng, Help Wanted. See on horror game. 30 euri. Thank you.
lihtsalt laku nii vittu. Fucking horror game. Mina situks kindlalt püksi. Horror on kindlalt see asi, mille, mis tuleb Tona Cole'i käest. Kui ma isegi Boneworksi võtan kätte ja teen nagu enda jaoks, et ma ise tahan seda pelada. Ma siis horror game'id mingi nii vittu. See on kõik teie teema. Mina... Mina ei pane selle alla raha, et ennast tappa. Ma jõudsin vist vala asja peale. See on mingi kuulid Ping Pong. Medal of Honor. Onward on ka mingi sõjamäng. Ma tahaks Pavlov VR-i kunagi mängida. Ma türa sa fucking lagged jobi. PUBG pole VR pela. Üks õudukas, mis saatsin mingi päeval 8 €. Nüüd kõik oleneb, kas see on siin olemas või see on fucking Steamis, sellepärast, et kui ma Steamis, või nii? Ma otsin selle üles. Mingi kuridi korn on siin. Nii, mis see oli? Kas sa mõtled Dread Hallsi või? Või Affected the Manor? Need on mõlemad. Need on mõlemad kuridi $10. Affected the Manor. Need on need, mis sa mulle saatsid. Ei. Five Nights at Freddy's Help Wanted Curse of Dread Bear. Kas sa mitte just täpselt sama asi panda? Five Nights at Freddy's Help Wanted. See on nüüd täpselt sama. See on täpselt sama pela, see on siin 30 €. See on täpselt see sama asi. Et kui ma saan selle Steam'i värgi tööle, siis see on teine teema, aga omast rahast ma ei osta ühti korrar mängu, nii kui ma ütlesin. Üks asi, mis mind üllatab sitaks, on see, et mul ei hakka paha. Cooking Simulator VR, mul on Cooking Simulator olemas, aga VR-i versiooni peab ju eraldi ostma. Seda ma ei tee. Luik Porri ei proovinud vaadata. Türa rahu, aeg on, poisid. Rahu, rahunege maha. Ma jõuan veel sinna kõrdi VR-i prillidesse nattida niimoodi, et süda paha. Et kuridi, alguses siia saatis siis need ääred, mis silmad ümber on pehmed, vaate. Tagasi saadan. Siis need on lihtsalt fucking kivikavad. Ja täpselt nii lihtne ongi. Mis VR-prillid on? Need on Oculus Rift S.
Liis lainas meille. Mul ei hakka paa ja ma seda imestan sitaks. Ma olin nii hyped, et ma ei jõudnud isegi tähele panna seda, et mingi merehaiguse teema ja nii edasi. Ma kartsin nii räigelt, et mul hakkab nagu reitsilt paha, sest ma ei ole ju harjunud sellega, aga mega fucking lae. Mulle räigelt meeldis. Nii et kindlalt, ma panen ööseks tõmpama täna selle kuridi mängu ja on olemas. Et ma panen ööseks tõmpama selle. Streami saab järgi vaadata või? Kui copyrighti mingi mussiga pole, siis saab jah. Kui copyright peal on, siis tõenäoliselt kustatakse ära. Ja, lubage, ma viin teid läbi ka siis sellest nädalavahetsust, mis nüüd tuleb. See nädal me pelame VR-iga, nii palju kui me saame. Nädalavahetsel tuleb usta siia. See on meil kokku lepitud. Sa käisid Tallinnast läbi juba või käid mingi muu päev? Esmaspäeval käisin. Käi rohkem kohal. See pakk siin. See kuridi pakid pask. See on 91. aastast. Enne. See on aastast 1991 toidupakk. Fucking toidupakk. Enne. Me hakkame seda sööma. Ustaga. See nädala vahetus. Streamis. Usta pole 2 aastat, üle 2 aasta siin laivides käinud. Usta elas 2 aastat Austraalias. Alustame sellest. Hakkan seda sööma, jah. Konservid, mis ei ole pundunud, mis ei ole paisunud. Ma ei tea, mis seal sees toimub. Ma ei tee seda lahti. Ma pole seda lahti teinud. Ma ei kavatse seda lahti teha. Ennem kui on stream on see asja, siis mul on endal ka see esimene üllatus. Ma räägin selle VR-iga, ma oleks tahtnud ka, et te näeksite mu neid esimese emotsioone ja kõik selleks mega palju lahedam annud. Oota, mis te tegi seal Austraalias? Lakku vente. Lihtsalt lakku vente. Sul Thunderit on veel, nup, läbi, otsas, munnis. Aga jah, Usta tuleb nädala vahetsel. Me teeme, Usta räägib oma elust Austraalias 2 aastat erinevatest kuridi loomadest ja paskadest, mis seal toimub, kuidas elu Austraalias käib, eks? Tõmbab teile veid story time. Mina räägin talle story time, mis on elu olnud siin. Eks? Tuleb siuke hästi jutuke stream. Me joome ennast täis. Tõenäoliselt mängime mingid mängusid. Need mängud osas veel vaatab. Aga story time tuleb sitaks. Täis joomis tuleb sitaks. Võibolla lähme kaklema. Usta joob ennast alati fucking pildituks. See on nagu fakt. See on alati fakt. Usta ei oska joogiga piiri pidada. See vend joob ennast täiesti munni kogu aeg. Nii et on mida oodate. Ja siis me sööme seda paska ka. Kui on reaalselt need konservid hästi paisunud niimoodi, et need on nagu reaalselt nii pasaks läinud, et me nagu sureme ära sellest, siis me ei torgi. Aga Chaucer pani video ülesse. Selles, kuidas ta sõi 4 aastat vana toitu. Minu arust oli 4 aastat vana toit. 4 aastat vana toitu ja ta haipis seda nii reegelt. See oli mingi Itaalia 4 aastat vana mingi MRE pakk. Oo, see on 4 aastat vana liha. Me sööme 31 aastat vana liha. Me sööme 31 aastat vana liha. Ja täpselt nii lihtne ongi.
nii fucking pohvi. Laupäeval. Kas reede või laupäev? Ma ei oska 100% lubada. Ma ei oska 100% garanteerida. Aga. Ma rääksin eile Ustaga sellest nagu kindlalt üle, et plaan on paigas. Me teeme ära selle. Ainuke asi on päev. Kas reede või laupäev, seda ma ei tea. Ma ei hakanud Ustat tüütama, et ta nädala sees ja laibi tuleks. Ma ei hakanud tüütama. Sest minul lõppevad nagu nii regulaarsed striimid ära ka järgmisest nädalast. Järgmisest nädalast minu regulaarsed igapäevased striimid kaovad nahvi. Ma hakkan nädalavahetusteti striimima ainult põhimõtteliselt. Ma hakkan Tartus tööl käima. Nii et nautige neid viimased igapäevaseid. See on üks fucking soovitus. Nautige viimased igapäevaseid. Järgmisest nädalast hakkan Tartus tööl käima ja siis ma hakkan ainult nädalavahetusteti striimima. Nii et see nädala vahetus tuleb üks fucking hype ja sodiks tõmbamine igati pidi. Et põhimõtteliselt jah, mul on mingi 3 kuud Tartus tööd. Selle 3 kuu jooksul ma striimin põhimõtteliselt ainult nädala vahetus. Kui on midagi striimida Tartus, kui on mingid ideid, kui tahetakse, kõik sõltub, siis ma võib-olla teen midagi. Eks? Siis ma võib-olla teen midagi. Ma ei luba midagi. Aga võib-olla juhtub midagi. Nädalavahetustel olen olemas. See on fakt. Nädalavahetused olen kohal nagu 5 kopikat. Et selles mõttes ma igaveseks ära ei kao, et iga nädalavahetus regulaarselt selle koha pealt. Aga lihtsalt need igapäevased striimid, millega te nii harjunud olete siin juba viimased 4 aastat. Need kaovad ära. Ja kuna see kestab mingi 3 kuud ja siis vahepeal tuleb suvi vahele, nii et suveks ma vaatan ka endale mingisugused töös, suvestriimid on nagu nii selline piisdets teema, siis tõenäoliselt enne septembrit ma nagu täiskohaga striimeri ole enam. Et tõenäoliselt enne septembrit ma täiskohaga striimer pole jälle enam. Et ju siis näeb, ju siis paistab, ju siis vaatab. Aga panen teile natukene reaalsust õlgedele, et see päev on väga-väga lähedal, kus ma pole iga päev olemas. Võibolla ei striimi kunagi enam peale seal pakki söömist. Kule, ära kutsu kurja kaela, eks? Ära kutsu kurja kaela. Me lihtsalt näitame Chaucerile, et üle haipida pole vaja aine. 4 aastat vana pole sittagi, 30 aastat vana. Tere, see on teine teema. Ja vaadates seda kogust, mis me kanget alkoholi see õhtu ära joome, siis ega meid ei tapa miski. Võibolla alkohol. Võibolla alkohol. Kui seegi. Mida ma siis teen järgmised nädalad, järgmised kuud, sõbrake, järgmised kuud. Et ära ole nii optimistlik, järgmised kuud. Nagu selles mõttes, ma annan endast parima. Minu jaoks on see striimimine sitaks oluline asi. See ei ole lihtsalt nagu see, et ajoo, kuule, ma teen oma tööd. See on minu pastime, see on minu hobi, minu huvi, asi, millega mulle meeldib tegeleda.
et see on, see on, see on asi, millega mulle meeldib, meeldib tegeleda, see on asi, mis on minu jaoks. Nii et ega mul on ka raske tast eemal olla. Aga no fakt on, et ma ei hakka kuskil Tartusse arvutit kaasa vedama. Teiseks, kui ma hakkaks isegi Tartusse kuskil arvutit kaasa vedama, siis kui ma käin kuskil objekti peal vaata, nii et ma ei lähe ju mingi sõbra juurde elama, et ma saan mingi setupi püsti panna kuskil mingisuguses hostelis või hotellis või kus iganes me seal kõrdi elame selle aja, kui me töötame. No, seal ei ole sellist interneti nagu nii, et teha. Parimal juhul IRL Tartu linnas. Ja kui mul väga igav on õhtuti, mida ma kahtlen, et on, sest me töötame esmaspäevast neljapäevani ja me üritame teha nagu pikemaid päev igapäev, sest ma olen tõenäoliselt õhtuti väga väsindav, sest ma ei jaksa teha vaata. Aga juhul kui midagi toimub, siis mingi õhtul IRL-i kuskil, ma annan endast parima, muidugi ma tahaks teha. Aga jah, ma juba tean ennast piisavalt, et seda ei tule. Et nädala vahetsed ma olen olemas. Nagu ikka. Nii et kutid, naudime oma nädalat. Chillime, oleme. Õhtuti PUBG Mobile streami, ma nii kui poolteist aastat tagasi, siis kui ma Pärnult seda katust käisin vahetamas või. Kõige debiilsem stream, mis mul eksisteerib reaalselt. Ma isegi teadud, et seda saab niimoodi streamida. See oli reaalselt kõige debiilsem stream, mis minu kanalil eksisteerib. Ma olen teinud igast fucking lollusega, see oli tõesti kohutav. Luik on sus kontakti, kellelt saaks paar karpi Rootsi patti ka. On. Aga mitte alakatele. Tira. Ma olin idioot olla, aga ma pole päris puudega ka. Terve striimi karjääri minema visata lihtsalt sellepärast, et Rain tatsi tupsi. Donation, yes. Keegi mõni peki kastet soovib. Keegi mõni peki kastet soovib. Võtaks küll ühe väikse. Kuule Tarja, dementne nahvi, tõmba keppiselt kõrdi port. Ma nikun su vana ja ma uue puusa pooleks kohe, kui su kohe türa ära ei kaasta. Kuradi lits, ma ütlen. Aastat 19 aastat suubusin sind, et tiba kaetsin. Mine nii vittu. Palju su arvuti maksab? Iga kuu 100 euri.
see on järelmaksu veel. Me suvi läbi käisime ju pruudiga tööl. Ma müüsin enne eelmise hooaja lõppu. Põhimõtteliselt mingi 9 kuud tagasi müüsin arvuti maha ja siis peale suve oli uut arvutit vaja. Mul lihtsalt elus oli natukene keerulised ajad. Ma ei mõtle nagu otseselt rahaliselt, ma mõtlen nagu üleüldse ärevuste ja igasuguste asjadega. Siis mul oli uus pruut ja kõik need asjad fucking kokku vaata. Ja siis ma lihtsalt tahtsin streamist eemal ole. Siis ma müüsin oma arvuti mingi hetke emotsioonis maha. Siis mul oli uut vaja seda sügisele, et uut hooaega alustada. Ja siis me ei saanud ühegi Donna Cole'iga seda pappi kokku. Ja siis see on järel maksab jälle. Ma ei tea palju see maksas, mingi 3 kilo. Aga järel maksab. PUBG Pro tip. Kellegi jääb masin vehicle's out of cat. Mul on fucking kütsad. PUBG Pro. Ütle midagi tähtsat. Aga ainult ütle. Ära laula. Ära loitsi, ära sõnu. Lihtsalt ütle. No. Ma ootan. No ma ootan. Ja türa ta ei ütlegi midagi tähtsat. Mind lihtsalt ei ütle mitte kunagi mitte midagi tähtsat. Okei, kanepi kalle ütle ise. Õlu saab... putsi. See oli ta viimane ingedab... Kus juures? Ma usun seda. Une aeg. Türa munni pea. Mul veel natuke on. Üra, siin on ju kütsi. Aga kus ma lennuki saan? Ma arvan, et ei osanud oodata lihtsalt mu vastust. Et ma nagu tahan kuulda, mis tuli öelda. Ma arvan, et ei osanud oodata seda lihtsalt. See võib nii olla küll.
Oh, baby. It's a triple. Easy. Oh. Kerpeed veel pelud. Igapäevaselt põhimõtteliselt. Eks praegu see aasta aeg on see, mis on minu RP tipu aeg. Et see on koroni teistest teada, et olen Neandertal. Ma arvan, et sa poleks pidanud raha raiskama seda korona testi peale. Temu. Sa ei oleks pidanud aega ja raha raiskama selle peale. Sa oleks võinud kirjutada lihtsalt mulle. Jou. Mille jaoks? Mille jaoks? Mille jaoks? Thanks donation, yes. Viska tabi. Viska tabi, ma pole mingi taun. No kelleks sa mind pead? Tab on homodele. Tab on mingi täiesti fucking rettidel lihtsalt. Hea muusika maitse. Conversion software version 7.0. Looking at life through the eyes of a tire hub. It insists is a pastime activity. The toxicity of our city, of our city. You worry on the world, honey, on the soda, the soda. Now someone behind us. Panin nõksu valjemaks, aga kui sa paned euri, siis see on 60 sekundit põhimõtteliselt. Need 100 sekundit. See laul ei käi täis pikkuses. Üks sent on üks sekund. See on kõige odavam, mis siin programmis panna saab. More wood for their fires, loud neighbors. Flashlight reveries caught in the headlights of a truck. Eating seeds is a pastime activity. The toxicity of our city. Ma isegi näe mitte kedagi.
lõpuks ometi. Antke andeks, ma pean selle litsil suu kinni panema lihtsalt. Mul ei jää mitte midagi üle. Mul ei jää mitte midagi muudele. Sorry, puu hüppas ette. Okay, fuck it. We go and fight. To the player. Kõiki teil on seltsimees ja semu, hurra! Kui sinu perseauk on su sõbra, oh. Siis ükski munn ei käi sul üle, jõu, see on 100% pot! Kas vanemaks ja paremaks laupäev saab, kui sulle sõber perses ülitab? Ja sõbra jaoks on valla mu uksed ja mu ing, mu silmad ning mu kõrvad ning mu telefoni helin. Kui ta tulen alati. Päris hästi lausid isegi. Kuule, putsin, ma olen fucking Star FM. More wood, more fire in the neighbor. Headlight memories got in the headlights. Headlights are fuck. Viimase killi panniga saad 5 eurit. Tule, ma pean panni otsima minema nüüd. Sest sellega on veits kerge pizdets. Mis teetsi nimi on see, et mul türa ei ole ju panni. Nüüd on tõu. Tai. Ei putsi, mis järgmine mäng või türa. Jumal eest. Leiame selle paini.
neli on pann. See tuleb meelde, et eelmine kord mul oli nii napikas, ma mähksin ära, sellepärast ma vajutasin vale nuppu. Panem suu kinni tait. Mina arene veits. Viimane on see putka. Või on kõhuli kuskil nagu pederest. Sel putka uks on lahti, see häirib mind. Jälgin igas suunas. Ta peab olema kas kaugemal või see putka. Ei ole see putka. Taga. Ei ole. Mind juba huvitab, kus see pede roomab. Nägin. Ala on mulle. Võts natuke hirmutama. Seda ma olasin. Türa selle venna pea üppi. Hüppas lihtsalt tee peal ette, no mis ma türa teen? Riist hüppas tee peal ette. Ma lihtsalt kuredi harjumuses plikkisin vennale pähe. No türa antkandeks. Aga võit selles mõttes. Võit on võit. Aim lock peal, mis teha. Oleks pean maa võtma enne mängu, jah. Mis teha? Kas keegi teab, kus Sigrid on? Sa võid näetamata krõpse või? Jah. Sa isegi tead, et need krõpsud on. Mis ripis saanud on? Rippe ei isale pihku peksmisega vahele. Ja poos üles ennast. Oi, nüüd on tühjad kalorid, jah. Ära viski põe. Nii kaua, kui mu kaal ei tõuse, ma olen fine. Legas on rippi asemel nüüd. Võib küll nii olla, jah? Võt seda ma juba ei usu, et kolm chickenit tegite. Viimase panniga viis rusikatega 10. Hea isa taevas. Ta paneb mingi endsaakasse olukorda. Ma ei tea kumba valida. Hea küll.
Ma mängisin eile Ripiga ja asjadega. Vaat, mina ei näinud seda elajast temas. Rohkem selline NS inises ja mölises. Su ema on lits ja su vend on pede. Ta on homo. Aga türes see peab just viimane kill olema. Kas mul mingit vahepealset võimalust ei ole millegi? Mis mu reaalne taku on? Mis mu reaalne taku on? Mul on vaja flashbangi. Mul on vaja flashbange. Kui ma nagu actually üritan. Aga ma üritan selle putsi tavaliselt, nii et I'll never know as long as I live. Et ta poti tellu on taku. Mul on vaja flashi. Ja siis ma saan näiteks panniga näkku visata. Aga ma viskan venda panniga näkku ja peaks seda rusikatega surnaks, siis on 15 euroja, ne? Nigga, those are some facts. Mul eelmine kord toimis väga hästi, kui mul see challenge tehti. Toimis väga hästi, kõik peale selle, et ma vajutsin vale nuppu. Panna oli 4, ma vajutsin 5 kogemat. Sest ma vaatsin veel pärast järgi, ka venal oli nii vähe elusid alles. Ta oleks on ühest panni hitist teed. Ja... Vale nupp lihtsalt. Aga ma ei lase samal asjal mitte kunagi enam juhtuda, nii et... Easy peasy. Nüüd on redemption time, man. Ma kogemata olin eelmine mäng liiga hea. Kogemata. Saada ringile, mis isendsed. No võtta.
Thanks, my nigga. Pole tänu väärt mees. Iga kell. Tüüda, ma tahaks reigelt seda kuidagi lightsaberi mängu mängida. Tantsu mängu. Väga munnis mõelda. Mina. Tahaks liigutada ennast. Just avasse, mul pole panni siimane. Lapid laadima panema, sorry. Miks üksi mängid? Rip pihkab mind. Läks meile tülli. Läksime rippi keele tülli. Ei, see on ülepingutus. Mul on sõpru. Mul on sõpru. Lõpeta kere. Jau. Ja ma tegelikult mõtlesin, et ma kutsun rippi, aga siis ma mõtlesin, et kell on nagu nii 12 kohes, siis ma tõmban nahku nagu nii. Ootan omset VR-i kõrdi mängu juba, et see ära tõmbaks. Millegi pärast seal programmist tõmbavad asjad väga kaua. Kui teab miks? No karjusin. Võin tulla olla see sõber lõigeke. Tule täna ei viitsi isegi. Et ära näe vaeva. No ma täna ei viitsi isegi see solo siia lõpetseks on väga lae. Mingi panni leidma ja... Kuredi raha teenima kiirelt.
väga veider. Väga veider, et mitte ühtegi panni ei ole. Siis krõpsest sööd. Takiteid. Väga laedad, väga spicid. Mega cool. Sa võid muu külm relva kasutada, kui tahad. Ma võtan igaks üks crowbar üles. Pann oleks lahedam. Mulle meeldiks pann rohkem. Ma pigem loodan, et ma leian panni. Ma jätsin TPMA, sellepärast ma tahtsin SLR ikkagi, noh, kaugele laskmiseks. Vaata, ma lähen tapan selle venna ära. Easy peasy.
aga minu naadi vastu ei saa, poisid. Arvestame sellega nagu kohe julgelt. Midagi ole teha. Minu naadi vastu ikka ei saa. Killisõit on mul olemas. Krosa võtan küll. Lõpan siia, see lõpan siia. Fine. Väga veider pain. Saad karjundis korra lõik. Mis otstarbel? Mul on mikri peal sensitiivsus nuppe, see ei piki appi. Ma pean röökima umbes. Ta ei piki appi. Ta ei piki appi karjumist. Ma ei saa aru, nüüd on munni. Ma tahaks röökida mikrisse vahepeal. Raul! See tuleb aga mingi... Väga, väga ei taha tulla. Mõni asi tuleb, mõni asi tuleb. Ma mikri pick upi röökimist. Peab vist uue mikki astma ja siis jääb röökimist ka peale vaata.
Kus see vend kadus? Anandeks, ta on siin. Ta peab olema siin. Kuhu ta minna sai? Vend jooksis sirgelt. Siit siia. Vend lihtsalt teleportis fucking nahui. Kõik airdropid ühe koha peal jälle terves mängus. Kõik on fucking MK-d ka. Nihkui jah. Rippi, mingi muin kõva mäng on see praegu. Guys, suck my dick. Ma mõtlesin, see vend teleportis nahku, ta roomas lihtsalt ringi. Meil on mitu tükki alles. Meil on mitu tükki alles. Ma mõtsin viimased. Meil on neid veel. Meil on kolm venda veel alles. Millegi pärast ma mõtsin praegu, mul oli viimane.
väga, väga ebaoptimaalne fighting spot. See vend tuleb mulle siit vastu. Ma ütlesin, et ta tuleb siit vastu. Ideks naad. Mõnnis mul. Idekes fucking naad. Idekes. Ma teadsin, et ta tuleb mulle sealt vastu. Ma jooksin talle vastu. Vend pani ideka naadid. Ma olin nii kui nii fucking low HP. Mul ei ole mitte midagi teha. Ideks naad. GG lits. Ei, meil läks hästi. Ma ennustasin ka, kus kohas ta tuleb mulle vastu ja kõik oli õige. Ma ei näinud teda kordagi, et ta tuli mul täpselt saa, kus ma ütlesin. Ma olen sellega raul. Ma olen sellega fine, ma olen sellega raul. Kule, kutid, kell on 26 juba. Mis tähendab seda, et mina tõmban tõnaseks nahvi ja ma panen nüüd selle VR-i mängu ka tõmbama, mis mul see teine on. Siis ma saan omme seda ka mängida. Olge tublid. Olge toredad, olge musised. Ja ma vaatan, kas ma leian 17 euri eest mingi VR-i mängu veel juurde, mis siis täna tuli. Sest tänane see... tänane Donagoul läheb kõik VR-i mängud all. Ma loodan, et me ühe saame. Hea küll, olge tublid, olge toredad, olge musised. Nautige oma õhtut. Thanks, tolite, thanks, tulite.